Hello, perkenalkan saya Ardi dari Clicks 3D. Bagi yang belum tahu tentang Clicks 3D, kamu bisa mengenal lebih dekat. Jelajahi website kami di clicks3d.com. Clicks 3D merupakan total 3D printing solutions, yaitu tempat yang kami sediakan untuk memberikan pelayanan yang berhubungan dengan 3D print, baik dari penjualan mesin, penjualan spare part, hingga konsultasi dalam memberikan solusi mengenai 3D print, serta kami pun membuka layanan jasa 3D printing dari berbagai jenis material. Kami juga punya tempat kursus 3D design dan robotik loh. Kedua bidang itu dikolaborasikan dengan 3D printer yang kami namakan Inspira Academy. Kalian bisa cek websitenya di inspira.academy untuk mengetahui lebih lanjut. Oke, kali ini saya mewakili tim Inspira Academy mau memperkenalkan ke kalian bahwa kami sebagai salah satu startup yang sedang mengembangkan industri 3D printer dan robotik untuk mendukung percepatan industri 4.0 agar terrealisasi di Indonesia. Sedikit pengetahuan saja nih bagi kamu yang masih awam, apa sih 3D printer itu? 3D printer itu bukanlah mesin cetak pada sebidang kertas atau dua dimensi, melainkan mesin yang dapat membuat suatu benda berbahan dasar, salah satunya plastik, dengan skala tertentu. 3D printer itu adalah alat atau mesin yang dirancang untuk menciptakan objek 3 dimensi, yang dimana sebelumnya hanyalah berbentuk dalam gambar yang didesain dari suatu software komputer khusus 3 dimensi atau CAD, seperti 3ds Max, Blender, Cinema 4D, SketchUp, SolidWorks, dan banyak lagi. Berawal dari riset untuk menciptakan sebuah produk prototype, kini 3D printer memiliki fungsi yang semakin luas untuk di segala bidang, mulai dari manufacturing, arsitek, product design, engineering, hingga kedokteran. Proses 3D printing itu sendiri punya banyak jenis teknologi yang digolongkan sesuai kebutuhan atau fungsinya. Saat ini, jenis 3D printer yang sudah banyak terjual kebanyakan itu berjenis FDM, atau Fused Deposit Modeling, atau sering orang sebut 3D printer berbahan dasar filamen. Karena 3D printer FDM itu ada banyak varian harga, dari yang paling murah hingga yang paling mahal. Bahkan sudah banyak anak-anak sekolah ataupun beberapa komunitas sanggup menciptakan sendiri sebuah mesin 3D printer. Saat ini, 3D printer FDM sudah banyak dipakai untuk sekolah-sekolah hingga universitas, dan orang-orang yang gemar membuat miniatur ataupun action figure. Pada umumnya, cara kerja berbagai macam 3D printer itu sama, yaitu dengan membuat layer by layer atau lapisan yang ditimpa lagi dengan lapisan berikutnya sampai seterusnya, sehingga menjadikan suatu objek yang sesuai dengan bentuk yang sudah dibuat oleh 3D designer sebelumnya pada software komputer. Khusus 3D printer FDM melakukan proses pencetakan dengan memanaskan plastik filamen tersebut, sehingga membentuk sebuah pola ketika plastik itu meleleh. Setelah itu menjadi keras dalam hitungan detik. Jadi ya cukup aman untuk digunakan pada orang awam ataupun anak-anak. Nah, oke, itu saja penjelasan dari saya. Kalau ada tambahan info dari kamu atau info saya yang kurang tepat, mohon dikoreksi di kolom komentar ya. Terima kasih sudah menonton.